Mudah-mudahan murid-murid gua bisa jadi penerus lima jarak Betawi. Sisanya lagi, gua akan bunuh semua. Mungkin masih jauh perjalanan gua. Tapi nggak apa-apa. Bismillah. Lapar. Bismillah. Tuh ada orang tuh. Assalamualaikum. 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 Lah, budek apa nih orang? Bang, Siapa lo? Maaf, Bang. Ini saya mau numpang tanya. Tanya apa lo? Masuk ke wilayah orang kagak ngomong-ngomong. Iya, Bang, saya minta maaf. Saya lagi lewat ngeliat Abang. Saya cuma mau nanya aja, Bang. Iya, nanya apa? Begini, Bang. Saya cuma mau nanya. Di sini musola paling deket di mana, Bang? Musola? Kagak ada, Bang, di mari. Waduh, kalau gitu di mana ya, Bang ya? Oh, Abang mau sholat. Iya, Bang. Oh, Bang, di pendopo aja dong, Bang, ambil wudunya, Bang. Oh, di sana ya? Iya, Bang. Kalau gitu saya mau izin nih, Bang ya. Baik, silakan. Makasih, Bang. Ya. Gua pikir apaan, bikin gua kaget aja lagi tidur. Aduh, tidur lagi aja lah. Ini pendopo apa ya? Ah, udahlah, nggak apa-apa. Nah, itu dia tuh yang kayak kita kenal. Pesan gue ngintip dah. Pesan gue. Jangan-jangan gue diintipin. Kayaknya lagi nyuci tuh. Ah, saya bantuin lah. Oh, lagi nyuci. Astagfirullahaladzim. Mau ngapain lu mau ngintipin gua? Apa, apa? Apa? Ah, pada jatuh lagi. Dasar laki-laki. Semua pada sama semua. Kalau lagi nyuci ngintip-ngintipin aja. Brengsek banget. Aduh, ada mati nih. Lah, ada kecuran tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bang, kiblatnya mana ya? Iya, Bang. Kiblatnya sebelah mana ya, Bang? Sebelah sono, Bang. Oh, sebelah sono, Bang. Makasih ya, Bang. Yuk. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Lah, akangnya kemana nih? Kang? Kang. Aduh, Kang, saya cari ternyata di sini. Udah, Kang, sholatnya? Alhamdulillah, Kang. Udah. Ini, Kang. Saya mau nanya sekalian nih. Kalau arah ke Kulon lewat mana ya, Kang? Kulon? Lah, masih jauh, Bang, belah sono. Di sono. Baik deh, Bang, kalau begitu makasih ya. Iya. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam. Ada-ada aja. Kulon pan masih jauh.